još 3 puta. Pa još 3 puta. Pa još 3 puta. A je li to za Nikin sritan put u Njemačku, a? Ti Boga, čitaš me ka početnicu. Moj Niko. Ako te Ipola striče što ti Ante želi bude pratilo, za 15 godina bit ćeš bogatiji od Jure Franića. Nije meni što ja moram, što ja moram odlazim, već je meni što ja moram svoju milu dragu ostavim. Da li znate vi ovu pjesmu staru, stari u nas, a možda i u vas, samo je žive, pa će biti sve. Dajde pjevaj sad, i ostali mlad, dajde pjevaj sad, i ostali mlad. Tike, tike, tačke, nema više dačke, tike, tike, tačke, nema više dačke, tike, tike, tačke, nema više dačke, jer ko vrate mora da plati sve. Tike, tike, tačke, nema više dačke, tike, tike, tačke, nema više dačke, tike, tike, tačke, nema više dačke. Mora da plati sve. Sire! Točno je 10 sati i 30 minuta. Gdje ti oni đava za obrve? Naša redovita tjedna emisija. Ubilo je tačnici Radio na Ormariću. Sveučilište. Današnjoj 10. po redu temi iz ciklusa Fantastika u službi znanosti dali smo naslov Od mjeseca do Marsa dijeli nas samo jedan korak. Zvuči fantastično, ali ne manje i istinito. Mi o mjesecu praktički već znamo sve. Konstatirajmo. Čovjek mjesecom još ne hoda, već lebdi. Ali čovjeku je i to dobro. Nikini jebi Gospu. Tike, tike, tačke, nima više mačke. Tike, tike, tačke, nima više vračke. Tike, tike, tačke, nima više vračke. Bombara, bombara, bom, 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 bom. Tike, tike, tačke, nima više vračke. Tike, tike, tačke, nema više vračke. Tike, tike, tačke, nema više vračke. Bombara, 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 bombara.
Evo ga. Umjesto da... Malo da je on... Evo Jure Franića. Zdravo Jure, zdravo prijatelju! Zdravo Jure, kako ste Jure? O, zdravo Jure! Zdravo Jure! Da se posao. Ajmo na posao. Mala, daj nam 3 vodke. Cvita, cviće. Što bi ti nešto rado prišepnije ovo. Ideš? Idem. Idem? Ne idem. Neće, tebe gledam onu glavu tvoju kako se ne pojavim sinoć. A svaki je pojavim. Tako. Ajde Steve. Ideš? Idem. Idem. Ideš. Idem. Jedno. Jedno. 3. 3. Jednako. Jednu. Ja neću jednu. Mat. Koliko mate? 200. 200. Ilija? Ne. Jure, koliko ti? Platio 200. 200. Ovako. Da uzmem. Maraka. Gospod, sad se izračunava koliko. 4, 7, 30, Evo. Otkri se.
Ti, Jure. Ti, gospu, koja razlika. Oba po 15 godina u Njemačkoj. Jure se obogatija kada je kralj nafte, a klempavi osta klempo kada nigdje nije nišan matesti. Kad nekog Bog pljucne čim se rodi, moraš ti njega poslati na mjesec, pa i Ameriku. Vratit će se uvijek ka najsiromašniji među najsiromašniji. Kažu da ga njemački poslodavci, za koje se bogati zna da su u plaćanju odriči, varaju di god stignu. I da mu ostane tek toliko da preživi on i stara mu mater, što već 5 godina ne more s kreveta. Jebem ti ja čovjeka koji je uvijek sam, koji neće među ljude, neće platiti piće, neće zakartat. Pa koji je bio 15 godina, ma razumiješ ti mene, 15 godina je bio u Njemačkoj, a nije u stanju sebi i materi kupiti odilu. Nije u stanju platiti da mu neko njevu poredi, da mu ozida kuću. Boga ti njega moraš samo žaliti. I žalim ga, kao i drugi. Kakvi je da je, ja više cinim Juru. Čovjek radija, zaradija, pa hoće da pokaže šta mora. 2 para kraljeva. More oženit najlipiju curu u cijelom Kotaru. More ozidat kuću po njemačkom nacrtu. More kupit traktor s 19 priključaka, makar mu trebala samo 2. Ma je oni 17, da cijela Zagora zna da je on najjači čovjek u njoj. Hoće promijeniti 3 auta, hoće među ljude, hoće zapivat, zakartat. Tako ću gospem i ja, kad se za 10 godina vratim iz Njemačke. Daj Cvita pići. Zora rode, da se bili, a ja moram odlazit. Zora Dijeli? Ajde, dijelimo. Ideš. Iđe. Ideš. Jure. Idem ja. Idem ja. 3. Koliko? 2. Ja ću sebi 3. Evo 10.
Daj, Jure. Čekaj, Stipe, čekaj. Šta da nešto? Jesi ti dao? Jesi, dao 10. Ja jesam 20. Dao 10 još. Ti 20 i još 130. Joso. Platio 130. Platio 130. Bez mene. Otkri se. Ne, otkri se. Slab. 30 kraljeva. Treba si mijenjati 2 karte. Teško pameti kojoj treba tvoja pomoć. Vešici. Nije meni što ja moram odlazim. A otići već jednom đava te odnija. Drugi odlaze 15 godina i niko ne čuje. A ti 10 dana ločeš i drečiš, zora rudi. I Bogu si do pizdija. Odnija te đava manta. Ajde još jedan, ajde, izradi. Izgleda da su nečija kola pošla nizbrdo, a? Zora rodi, dan se bili, a ja moram odlazim. Zora rode, dan se bili, a ja moram odlazim. Koliki si? 3. Slab. Dili. Mala, ma daj mi već jednom taj tubor. Kad jod svita, kad jod svita, kad jod moja lipa cvita. Kad jod svita, kad jod svita. A ja sam ti lipo rekao da ne ideš. Ne seri, Klempo. Iđeš. Ne iđe. A koju gospod mučiš? Učiš imale Bog te jebo, izgurit ćeš glavu. Iđeš li, Mačkoviću? Išabima mi fali jedna karta. Sakrija si je, Mačkoviću. Ubiću te. Ti. Broj karte, Stipane. Ne trebaš je brojati. Tu je ona. Samo mu se malo vid pomutija. Jošo, to mi se stvarno u životu nije desilo.
A ti, pizdune, Golj, Šonjo, Jado, Bido, Klempo, zavež mikrofon. Čovjek bi te udario šakom u čelo da ima ušto. Ili bi s tobom zaigra na karte da ti imaš što odnit. Malo ti je ostalo da bi zavridilo pomučiti se s tobom. Bido jedna. Ljudi ti spominju ime samo kad se trebaju dobro nasmijati ili isplakati. I najgore cure bižu od tebe kao čukave ovce. 15 godina su u Njemačku. Ni za obujce nisi u stanju zaraditi. Još malo pa će ti se kuća služiti na onu bidnu, nepomičnu staricu. I ovo malo je Amerika za tebe. U zubima te moga nositi, jebem ti kurvu, gospu. A bili se ti okladija? No, a u šta? U šta da se kladim? Da stavim primjerice ovo lipo odilo za te tvoje podrtine. Stavi kuću, gospeti. Stavljam kuću i cijelo imanje. I ženu i dite. Pusti ludove ženu i dite. Triba će ti. I traktor s 19 priključaka. Auto i svu obuću i odiću. E pa, kad smo kod oružja, nek tu stane. Za svaki slučaj. Klempo! Jure Franić i Klempo! Nož i pištolj su na stolu. Izginut ćemo svi. Stavljam kuću i cijelo imanje. Da ću u stotinarkama doći maraka zalipit cijelu pridnju stranu Jurine kuće. I ostatkom bit jači od cijele Jurine ušteđevine. Ali to ćemo lipo napisat, potpisat i prisići. Ti si Joso, jebenu apostola. Ma Šimon, ma jesi li poludija šta radiš? A zar ti ne znaš ko je Jure? Pusti Markiša. Nisam ja Šimun, kume Markiša. Ja sam Bida, jadnik, žgolja, spuš, Klempov. Kako no Jure? Poludija? Pa šta? Žavam. Jeli? Joso, i dodaj na kraju da će onaj koji izgubi svuć se pred ljudima do gola. I gol protrčati... Protrčati? Protrčati kroz cijelo misto. Neka cure vide od kakih su muda bižale. A Klempo. Ajde, potpiši. Ne, ja ću prvi. Dobro, čekaj. Ajde. Dobro. Ajde. Dobro. Kume Markiša sici. Ma šta mene petljaš u to? Nek siće koć. Baš ti sam si se umiša.
Hvala, daj mi dupli pelet. Ajde, stari, idemo, ajde. Sidi. $40.000 maraka vezane štednje. 19 milijuna u dinarima. Je 19 milijuna dinara. 3.800.000 dinara da se može podići u svakom mjestu gdje nema banka, a ima pošta. $3 milijuna 800 kod pošte. Je. Ajde miri kuću, Stipane. Hoću. Ova se kuća ne mjeri klempo. To je po njemačkom nacrtu. 12 puta 10 puta 8. Hoću da se izmiri. Da ne bi reka kako sam te iza cena privarija. A dobro, a mi kuću izmjeriti. A ti, Joso, izračunaj koliko treba novčanica za fasadu pokriti. Ajte vi dok ja ovo izračunam. 19 milijuna, 3 milijuna 800, nešto, 8, 0, milijuna, 3, 2, 40.000 maraka puta 770, 0. Dobro je, drugovi, što ste i vi tu, ali za sada ne treba uredovati. Ma za svaki slučaj ostanite vi tu kad svjedoci od državne strane. Osam Joso učisto! Puta 8 puta 2, 16, 1 pišem, 8 puta... 96 kvadrata. 96. 12 točno!
Moj Šimune, ne bi toliko za 100 godina zaradio. 72.343 marke u gotovo i 750.000 za fasadu. Ne more biti, Boga jebo, čekaj, 750.000, 75.000 za fasadu, Boga jebo, to je 75.000, tako je, 75.000, je 75.000. Luka, čekaj malo! Luka, čekaj malo! Ma čekaj, Boga ti, šta ti znaš, hoće li Šimun održati riječ ili će iz nog đavla zapucati? Simune, zašto je toliki narod za tebe? Zašto je da nisi koga ubio? Majko, malo ćemo te primisliti na druge. Hvataj! Ajde, ko će brojiti? Ne pekljaj se u to. Onda Markiše.
treba, Markiša. Priznajem im. Ima tu preko 300.000. Oj. Šimune, šta si im to pokazivo? A gdje što sad? Ne brini, majko. Imam ja sigurno mjesto. Joso, daj dokument. Slaž se. Ajde, šta čekaš? Nek cure vide koju miru trebaju tražiti. Pa ovo je velika sramota od Jure, da vidimo mi tu veliku njegovu sramotu. Idemo čak. Šta smo gledali? Čekaj malo da vidimo do kraja. Baš me je stalo da gledam Jurna muda.
Nemoj dalje, molim te. Šta si reka? Pošteno si mi sve odnija. Samo nemoj me skinuti do kraja, molim te. Nemoj me moliti, Jure. Molim te. Ma ne moli me, reka sam. Ma šta je tebi, Šimune? Nisi valjda poludio? Pa te odvikim svijetom skin čovjeka dogola. A nisam valjda stok. Ma i ja mislim da nismo. Ali Jure je tako zaželija. Treba kume čovjeku želju do kraja ispuniti. Šta se tu more? Tako. Sad opet imaš sve. Ali upamti, sve što imaš, Šimun Lucin ti je da. Ajme, gostionica cijeli dan zatvorena.
divio. Dobar dan, profesore. Bravo, dite, kako si? A znate kako je kad dođe kući muž poslije godinu dana? Da, vidi, Bobe, kako ti bokovi poigravaju. Neka. Zavridila si ti da ti vrati dukove. Ajde. Dan. Boga jeva. Mala. Donesi moje piće. Šta se ovo donilo? Šta se ukipilo, đava te odnija? Cilu bocu mi donesi. Treba mi malo dodatne energije. Svuka sam sebe, pa sad treba sulačiti ostale. Sulačiti, pa makar cijelo misto golo hodalo. Šta je? Šta streseš? Ti, Jure, kao general na fronti, ne daš se smesti ni kad je najgore.
A ti si, Joso, cijeli dan za majku Kristovu? Pa jesam li ja najgrišnja žena na svitu da moram baš tako žalosno biti kažnjena? A ti, kalevator na gradilištu, vrti i uvijek isto. Samo što čas jače, a čas slabije škripi. Znači, ja tebi škripim? E pa lipo, matere mi. Znači škripim zato što želim da mi čovjek barem 3 ure na dan stane kući. Ma ne znam, Jozo, zašto i dolaziš doma? Kad te ni žena ni kuća ne privlače? A znači, tu smo. A di to tu? Šta ti kažem? Od 15 godina šta smo skupa. Ti si, ma niti mjesec dana doma. A od tih mjesec dana doma samo ručaš i spavaš. Ostalo ti vrijeme triba, Bože moj, za ulicu i gostionicu. Jer bo mora se čovjek s ljudima vidit, mora s ljudima rič prozborit. A žena? A žena, Jozo? A žena? Žena nek bude sritna što si joj živ, što si joj kupija bivši općinski dom i šta si je lipo obuka. Kada je to život? To je robija. I još gore od toga. Ajmo se lipo zaminiti, gospeti, pa da vidiš šta je robija. Ma ti opet ne razumiš. Ili nećeš. Ja se, Joso, pitam, u šta je meni proletilo 15 godina najlipšeg dila života? Dite mi nisi da. Otiša si i ostavlja me u cvitu mladosti, ovdje sam, među 4 zida. Legnem i ne mogu da zaspim. Dršćem kao u groznici. Rukama pipam po krevetu. Tražim tebe. Nema nikoga. Dižem se i ka luda letim iz sobe u sobu. Kosu si čupam. Hlad mi se dušem osmišava. I onda broj. Ne dane. Nisam izbrojila. Nego sate. Sate brojne. 450 sati na godinu smo skupa. 450 sati godišnje, a? Da barem u tom imaš neku miru, ka Jure Franić. Ja sam li ti rekao da to ime ne spominješ u mojoj kući? Tvoja prva i nezaboravna ljubav. Da znaš, danas nam je svima isplatija stare dugove.
Mala, zavrti mi ovoj cetinu. Žabaru, a di ćeš? Ne ulazi jeben. Ali ti određuješ ko će ući, ko ne. Jer ja određujem. Dođi da te kaš, dođi. Čeđenu, ti materinu, kućeš unutra, jeben. Tu stoj kad skaš. Ko si nazvan? Treba ga je svuć do kraja. I ja bi to učinio. Bar je danas lako stež bogatstvo. Ma ga treba znat nosit, kume moj. Cvita,
došla da vidiš kako Jure Franić povraća. Ajde, molim te lipo doma. Jer ako ne odeš, ja ću divičanstvom iskočit kroz prozor. Je li ti živo dite, Kate? Čuvaj ti svoju, Martine. Dobro ti znaš čija je Cvita. I da je čista ko suza. A ne bojim se ja za nju, ne. Kumajele! Kumajele, di si? Evo me! Ajme meni, kakav si to Jure za ime Krista Boga? Kako vidiš, posran i fertik. Nego, kad je ono vatrogasac reka točno da dolazi? Pa more večeras, more sutra. Šta da ti kažem kad ga znaš isto ka i ja? Jele, recimo kad dođe, da mu je poručio kum Jure, da dođe kod njega doma i da mu zasvira ono što dušu liči. Je zapamtila? Pa li je to teško zapamtiti? Kad ti znala šta znači ta truba, kad se mi onako slomljeni vratimo u baraku, a Feuermann, a to ti njemački znači vatrogasac, zacvili oj Cetino. A to ti je kao kad majka dite uspavljuje. Zaboraviš na tuđinu, na daljinu i čini ti te da spiš u polju, u zelenom žitu. Ne. Samo znaš, Njemci ne vjeruju da je on vatrogasac, on bidni kao i mi svi. Kad mu je gazda kupio novu trubu, reka mu je, znaš, ti nisi obični Feuermann, ti si Kroatiše Gillespie. A Gillespie to je jedan američki Feuermann. De bogati, tako mu reci. A di je sad, pa da mi ono s prozora zasvira? Ajmo spojiti stolove, bit će nas više. Mala, daj čaše. Hajde popij se. Jesu li ti rekli da su danas mrtvačka kola u Sinj dopremili Jerka Buljana i još dvojicu? To su oni što su se zajedno s mostom srušili u Rajnu. Jadna je majka. To je 27. samo iz ovoga kraja. Ma nemoj, Rode, samo mrtvima, majke ti Bože. Ma ko će pivat ako budeš govorio o mrtvima? Imenjače, daj baci onu našu, ajde. Ajde. Oj, krvi mojo, pasite popili, okovite dušmani prolili, oj. Samo sam došao da ti reknem da tebe u stvari nije svuka Glenn, nego Josu Mačković.
I to još pred tvojom kućom. Krivo ti obračunao Marke. Bija sam lipo kraj njega i sluša kako petlja. Ima klempo maraka za 3 kuće pokrit. Je. Kad ne bi trebalo da pokri tvoju kuću 750.000 maraka, a ne 75 koliko ti je taj kurvi sin obračunao. Šta ima te ja pričam? Evo. Evo se, metar. Sad ćeš da pogledaš kako ćemo to izmjeriti. Evo. Ove su pare i šutro bile tvoje. Nemoj da ti to gumi. Evo ti. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. U ostalom kume šta? Evo, ja sam već to za sebe izračunao. Za pokret 1 metar treba 78 novčanica. Ti imaš 96 kvadrata. Puta 78 komada ispada 750.000 maraka. A ne 75 kako ti je rekao na to. Daj kurvi si. To ti je delikta. Metar i toliko i ispada 750 komada. Znači, opet mi se, ali sad krvavo sveti za Janju. Ja sam ti, samo ti to znaš. Dobro. Uđem ja malko pohladan tuš. Patro, puti, želje moje, male šije, patro, male šije moje, vata, puti, šije, šete, moje. Ajde. Šete, male šije, patro, šije, moje. Šete, šije, patro, nove moje, vidite šije, šete, male, patro, šije, hoto, moje, šije, patro, šije, moje, patro, šije, moje, patro, tipe, šete, moje, šije, tikve, šije, patro, šije, moje, šije, patro, moje. Ti si Jure. Gdje je Jozo? U gostionici, ajde sidi, poslaću nekog po njega. Ako ga ne nađem, recimo da će mu se danas dogoditi ono što sam mu obećao. Šta si mi toliko ga obećao? Zadavit ću ga ka mačka. Nove šije, patro, tikve, šete, turje, patro, šije, patro, moje, patro, šije, Ti si, prijatelju, cilu vičnost. A ja se ozbiljno zabrnija da neću imati s kim utući vrijeme do noći. A i noć ako zatriba. Loše. Onako kako si kurbinski na moj račun utuca cijeli dan. Ko piljane jedan. Vjerujem da ne govoriš tako ozbiljno kako izgledaš, a? Ti si, Mačkoviću, izgleda zaboravija šta u našem kraju znači oklada. Jel ja? A o čemu ti to? Dobro ti znaš na šta ja mislim. Ko piljana jedan. Ti kad zaboravio da se u okladi ne smije biti ni na čijoj strani. Ti kad zaboravio da sam se ja kladio u cijelo imanje, da sam tvojom zaslugom mogao izgubiti sve. Ko piljana jedan. Ma šta to govoriš, jebem ti kurvu, gospu tvoju. Ne vriđaj, Jure, lipo ti kažem. Nisam još ni počeo. Ma ko počneš, nećeš ni završiti, ja ti to kažem.
Zato ajde lipo kući se naspavat pa ćemo sutra ka ljudi. Ti si pokazao da čovjek nisi bio ni ćeš ikada biti. I ti to mene, jel? Mene ovako pred svima. Treba ljudima već jednom reći. Prestani! Farti krucifiks! Bog te jeba! Ma ovim ću te prstima zadaviti, Čekaj, Jozo! Jebemo ti! Boga, zapamćeš ti Josu Mačkovića! Ja... Pusti me! Pa pusti me! Smiri se! Nema ništa, smiri se, Jozo, ništa. Dobro, ode, Mirović. Dobro. A bižiš, a? Di do jedna. Umjesto da pogledaš u oči i meni i ljudima. Nećeš ti pobići. Stižem ja iz zeca ako zatreba. Pa đava ga odnija, profesore. Cilu godinu je i mir i red. Čim oni dođu iz Njemačke, sve se promijeni. Kada sve poludi, ne moraš ih pripoznat. Tuđina, Petre moj. Nije naš čovjeka i drugi. On podivlja u tuđini. Jeli, stidite da pred ljudima čuješ što ti iđe. Ako nećeš, to ćeš jak u glavu. Udavit ću te, Mačkoviću, gospel. Siniću te do gola, ja ti kažem. Mater ti! Biži gori! Biži gori, reka da će te ubiti! A izvuka si se, prevarant jedan. A malo ti je falo da i ti ostaneš gol, ali bez gaća. Pa bi te lipo veza za tvoju vlastitu kravatu i kao cigan medvida vuko po cijelom mistu! Jure! Miči mi se ispred kuće, posljednji put ti kažem! Miči! I onda bi se zacilo sve ženo svjedočile da Janju jaše jedna obična kljušna i da je prvi put zajaše jedan rasni ždribar! Satra biti on isti pivac, da te pošteno gazi od kad nisi cura.
Da bi ti to razumila, trebalo bi te jednu 10 godin posla tamo gdje smo mi. Amen. Amen. Amen, na Boži amen si došao. Eno ti odnesoše kuma na groblje. Kuma Juru. Kuma Juru. Lažeš. Lažeš. Onda na kraju pođe, kidaće doma, okreni se, stane pa kaže: da je sada tu, ovako bi mi je s prozora zasvira. Aj ti stigni. Doći ja odmah.